Problema ku adikto ambulante ta keda un problema serio aki riba nos isla. Nos dilanti Korte di Hustisia kaminda ku bo ta tuma nota di un avalancha di sushi ku por sierto adikto ambulante ta bolbe trese aki dilanti Korte di Hustisia. No ta muchu dia pasá ku Bureau City Inspector a pasa aki huntu ku un plug di limpiesa i a ruim op tur e sushi ku tabata wak nèt nos tras atraves señalnan di binticuatroora dot com kaminda nan a piki de las un sushi ku e adikto ambulantenan ta bin tres kibounan pa por sierto drumi anochi òf krea nan potoshinan kibou i kana keda molestiá otro hendenan aki den e área di korte di hustisia i un biaha mas nos keda notifiká pa pasa aki i wak e situashon ku ta alarmante na unda ku entre otro tin kibounan maleta, makutu di paña, nos ta wak tas tambe, nos ta wak un otro tas pa hasi kompras. Nos ta wak tambe diferente otro sushinan menta aki bou. Esta mata di koko tin menta aki bounan. Bo bisa unda ku e situashon ta un situashon hopi desagradabel i ta hole hopi stinki dilanti korte di hustisia unda ku diferente hendenan ku mester bin pa sea tuma nan kastigo, abogadonan ta bin aki, huesnan tambe ta bin aki i no solamente hendenan ku ta bin tuma nan kastigo òf hendenan ku ta bin buska sierto papelnan importante aki na korte di hustisia. I mester menshoná ku awe riba un dia kaminda ku tin diferente turistanan mobilisando den e área tambe, kaminda nos ta wak turistanan ku a bafa e barko ta kana i wak diferente partinan di nos sentro di siudat i sigur esaki ta un di e situashonnan desagradabel ku tambe nan ta bin tuma nota di dje, kaminda ku tin un avalancha di sushi i holor hopi stinki. Dilanti Korte di Hustisia. Spera un departamentonan konserní por pasa aki i ruim op esaki un bia mas i pa asina vigilá tambe na momento ku wak un di adikto ambulantenan aki ta bezig ta monta diferente sushinan pa pone un stòp na esaki pa evitá ku e área aki ta bira un dump kompleto. Ami ta Joshua Bryson huntu ku Cliff Dania pa 24 ora dot com no luda ku nos ta e promé den notisia.